Нэрэн нэргий кинди көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн муус устар 16 күнэ эһиги эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ үҥкүү күнүн көрсө Кыыл уола Сергей Зверев аатынан үҥкүү театрын артыыстара ыалдьыттыахтара. Ону кытта Саха көдөрө компания сүрэхтээбит Тооку оҕо ханаала биир сааһын көрсө саҥа сахалыы ойуулугу сүрэхтээри күөх улахан экраҥҥа сүрэхтээри олорор бу туһунан кэпсэтиэхпит уонна үбүлүөйдээх күнүн көрсө Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Мария Данилова ыалдьыттыаҕа. Онон биһигинниин бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Бастакы түһүмэҕим ыалдьыттара Василий Эверестов, Сергей Зверев аатынан Үҥкүү тыйаатырын артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, бүтүн Арассыыйатааҕы бастакы норуодунай коллектив артыыстарын уонна хореографтарын күрэҕин кыттааччыта Аксения Посельская аатынан Саха хореографическай училище выпускнига, Саина Винокурова, Сергей Зверев аатынан Үҥкүү тыйаатырын артыыһа, Аксения уонна Наталья Посельскайдар ааттарынан балетная оскуола выпуск Посельскаялар бырастыгынан ааттарынан балетная оскуола выпускнига, норуоттар икки ардыларынааҕы үҥкүү күрэҕин лауреата, Махмуд Эсенбаев аатынан 15 норуоттар икки ардыларынааҕы соҕотоҕун толорор күрэх бэстибээл дипломана. Үтүө күнүнэн буоллун. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран күндү көрөөччүлэргэ бэйэҕит тускутунан билиһиннэрин, уонна бу үҥкүү эйгэтигэр хас сааскытыттан кэлбиккитий, училище атын бу выпускниктара буолар буоллаххытчы, ону училище туһунан эмиэ ахтан санаан аһыаххайын. Мин буллаҕына бэйэм Анаабыртан төрүттээхпин. Дьокуускайга кырадахпына кэлэммин көһөн кэлбит. Онно хүрбэ үһүс оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына училищеттан кэлэ сылдьыбыттара, отбор оҕорбуттара. Онно миигин таланнар основной кастиҥҥа бэйт училищеҕа бэйэтигэр кырбыттара. Онно кэлэммин Наталья Семеновна Посельская бэйэтэ көрөн талбыта. Мин буллаҕына классический танец уонна акробатический класс диэҥҥэ үөрэммитим. 11 сыл этэҥҥэ үөрэнэн бүтэрдим. 11 сылы бар. Бастакы класстан. Иккис. Ээ, иккис класстан. Сөп. Онтон бу ол ньине бэйэн үҥкүүлүүр этим дуо? Үҥкүүлүүр этим ха. Ансамблга сылдьар этим. Кара. Набырка. Ансамблга. Онно холобура тугу көрөн ылалларый оҕону хайдах набордуулларый? Бэйэлэригэр туохтаах кэлэллэр, бумагалаах кэлэллэр, онно онтон көрөннөр задание этэллэр, ону хайыгын шпагакка олор олорон көрөҕүн да диэн этэллэр. Онно шпагакка түһэн көрөҕүн, мостикка түһэн көрөҕүн, колесо оҥороҕун, станокка туран көрөҕүн, атаххын көрөллөр, илиигин көрөллөр. Инник көрөн отбордуулар. Сөп. Василийтан ыйытыахха, хайдах кэлбитин туһунан. Бэйэм Кэбээйиттэн сылдьабын, ыал аҕатабын, икки оҕолоохпун, биир кыыстаахпын. Мин балетнай школаҕа буоллаҕына эбээм аҕалбыта. Үһүс кылааһы бүтэрбитим Кэбээйигэ уонна манна төрдүс кылаастан бу куоракка Якутскай балетнай школаҕа. Эбээм буллаҕына туох бэйэтэ кыра сылдьан оттон баҕа санаата дии үҥкүүлүөн баҕарар эбит бу балерина буолуон баҕалаах эбит ол онтугуйун хайаан ситэрэн оттон бу бастакы сиэнин буллаан миигин манна куоракка аҕалан бэйэтэ килэрбитэ Туттарсан киирдин. Тарсан киирбитим Онно эмиэ көрдөхтөрө дии. Набордааннар Отон Наталья Посельская бэйэтэ көрөн набордаан ылта. Отон дьоҕур дьоҕурдаах оҕо араһа тута биллэрэ буолуо. Онтоннук буолуо араската. Отон ол үһүс класска дылы бэйэн үҥкүлүүр буоллаҕын дии. Оттон Кэбээйигэ эмиэ ансамбл баар тэлээрис диэн. Ол онно аҕыйах сыл сылдьыбытым. Сөп, онтон дьэ төрөппүттэрэ суох бэйэҕит Дьокуускайга бу уонтан тахса сыл баһа олорон үөрэнэххит уопсайга. Бэйэ улаана интернакка олорбут. Кырадахпыттан до выпуска. Бэйэни кытта онно баспытаатылар баар иккис маамалар бэтэтилэр. Оннук буолар буоллаҕа. Үчүгэй оннук семья курдук. буолан олоробут. По возрасту били араарар этилэр. Биһи кыралар улахаттара көрөн үөрэнэн хайаан. Онтон туох буоллаҕа дии, үҥкүү диэн олох бэрээдэк ирдэнэр буоллаҕа дии. Күн аайы дьарык. Сыртын киэһээҥҥэ дылы. Онтон дьэ училищены бүтэрдигит, онтон театр танца Сергей Зверев аатынан театрга киирдигит. Аха, манна үлэлээбиккит хас сыл буоллай? Мин алта сезоным буола турар. Алта сезон диэн алта 13 сезоным буолар. Наһаа үчүгэй. Сөп. Онтон бу сотору кэминэн үҥкүү күнүн көрсө сүрбэх ахсыс чыһылаҕа. Муус устар сүрбэ ахсыс күнүгэр биһиги эдэр үҥкүүһүттэрбит айар киһилэрэ буолуохтаах. Ол курдук образы мироздания диэн. Бу туох үҥкүү эйгэтигэр бу Кыыл Уолун Зверев аатынан үҥкүү театрын эдэр специалистэрэ диэн маннык айар тугу оҥорон эрдэхтэрэ дии. Маны хайдах быһаарыналларый? Холобура, эһиги айар үлэҕитин көрдөрөр тэрээһиҥҥэ кэлэллэрий? Оттон биһи үлэлээбит өртөһүн ыраатта, ол иһин улахан сыанаҕа көрдөрүөххэ наада бу бэйэлэрин айар киэһээлэрин оҥордуннар диэн туох түмүккэ кэлэннэр Оттон уопсай сүбэннэн сүбэлэһэммит, маннык үҥкүү күнүгэр анааммыт бэйэбит айар киэһэбитин оҥоро сылдьыбыт. Уонна били соҕотохтуу буолбакка биһиэнэ бу иккиэбит дии. Ураты оҕус буолар. Биһиолаана уже ыраатта иккиэн үҥкүлээппит паара буолан дуэттарынан спектакльларга мен иккиэн турар буолан творческий вечерга сөптөөх буолан бу иккиэн оҥорон эрэбит. Сөп. Дьэ, бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарый? Ханнык үҥкүүлэр үҥкүүлэниэхтэрэй? Ханнык репертуардар баалларый? Биһиэхэ айар киэһэбитигэр буллаҕына спектакль туохтара буолаллар. Быһа тардан спектакльлэр. Быһа тардан. Ханныктар? Ханнык спектакль? Биһиэхэ буллаҕына верхний, средний уонна нижний мир диэнинэн арахсаннар айар киэһэ бэйэтэ инник көрөн ааппыт таххан кэлбитэ образы мироздания диэн спектакльлэр плана театрбытыгар баар репертуардары көрдөрөбүт бэйэбит толоро сылдьыбыт билигин толоро сылдьар оруолларбытын көрдөрөбүт. Холобура ханнык-ханнык оруолларга толороҕутуй? Онтон миэхэ таһаамай тугум Куллустай э ким Дети белого солнца диэн буолар үрүҥ күн оҕолоро. Ол аны буоллаҕына биһиэхэ 2017 сыллаахха соҕурууттан Георгий Анатольевич Ковтун кэлэн турарбыта. Аха, музыкатын буоллаҕына Рашид Калимулин суруйбута. А художнига буоллаҕына Олег Молчанов Санкт-Петербургтан эмиэ. Ону буоллаҕа миэхэ ити үчүгэй баайдык оттон ити бэйэтэ кэлэн көрөн талан чэ бу уолу главнай оруол оҥоруохха диэн Тимир уол диэн главный оруол буолбутум. 2017 сыллаахтан это билиҥҥээҥҥэ дылы ол оруолбун билигин да толоро сылдьабын. Сүрдээх интэриэһинэй. Аһасы кимнээх кыттыахтарай тэрээһиҥҥэ? Биһиги коллегаларбыт бары көмөлөөн кытталлар. Театр артистара. Театр артистара бары. Ону таһынан туох музыка доҕуһуолун буоллаҕына туохтар. Оркестрдар. Оркестр баар буолуоҕа. Кыл сахалар. Тыыннаах. Тыыннаах дорҕоон. Тыыннаах дорҕоон. Уонна ырыаһыттарбыт баар буолуохтара. Вокалистарбыт. Вокалистар. Оттон тэрээһин тугун сценарийын, режиссуратын ким толоро сылдьарый? Режиссер Папулана Егорова Изабелла Андреевна. Изабелла Егорова. Сүрдээх күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Барыта табыллыа диэн этэҥҥэ эрэнэбит. Оннук буолаа хас чаастаах кэнсиэр буолуоҕай? Балтараа чаастаах курдук буолар. Олус үчүгэй. Сөп. Онтон бастакы ыйытыахпын баҕаран бастакы улахан оруолгутун сыанаҕа ханнык оруол толорбуккутуй? Оттон мин 2010 сыллаахха киирбитим. Бу үҥкүү театрыгар. Ол кэнниттэн 2014 сыллаахха Юрий Михайлович туруоруутунан. Кулан кугас аттаах Кулустай Бэргэн диэҥҥэ миигин эмиэ сүрүн тугунан оруолу толор диэн Кулустай Бэргэн толорбутум ол туохха. Ол киирээттэ 2014 сыллаахха. Ол спектакльнан биһи Москва, Санкт-Петербург хаста даҕаны баран көрдөрө дьыппыт. Ото бу холобура оруолу толорорго айымньыны үҥкүүһүттэр эмиэ эн биир хайаан да ааҕаргыт буолуо дии. Оннук оннук гынаҕыт. Айымньыны ааҕаҕыт, Үөрэтэбит, үөрэтэҕит, герой туругар характер. киириэхпитин наада. Оннук Холобура, режиссер хайдах этэринэн хайыгыттыы эбэтэр бэйэҕититтэн иһин биир тугу эрэ эбэҕит? Бэйэбититтэн эмиэ иһин биир эбэбит, уонна режиссер этэрин оттон иһин биир истэр булаппыт диye. Төһө түбүктээх үлэни бу манна холобура оруолу арыйарга төһө үлэлээҕий? Оттон уустук соҕус буолар. Биир зрителлэргэ көрдөрүөххүн наада, зрителлэр өйдүүллэрин курдук. Оттон элбэх үлэттэн тахсар эмиэ. Оннук буоллаҕа холобура үҥкүү диэн хаҥата суох бу бу хамсаныынан көтөрө буоллаҕын дии. Көрөөччүлэргэ. Көрөөччүлэргэ. Ата сайынаттан ыытыахха бастакы улахан оруолун туһунан. Мен былаана 2019 сылга киирэн бараммын Хараза «Легенда о Северной звезде» диэн спектакльга бастакы улахан оруолум буолбута. Ол жыһылга спектакль киһи диэҥҥэ абааһы кыһын толорбутум. Эмиэ улахан ролл этэ миэхэ бэйэбэр, потому что били атын ролл буллаҕа дьим, абааһы диэнэ. Онон ыараханнаах этэ. Но бэйэм былаана акробатический туохха үөрэммит буоламмын училищеҕа сылдьан ону маны оҥорорго уже иһин туох этэ чэпчэки этинэн. Сөп, онтон бу араас бу үҥкүү түһүлгэлэригэр үҥкүүлээн аҕай кэллэххит. Ханнык улахан түһүлгэлэргэ үҥкүүлээтигит, ханныктары өйдөөн хааллыгыт, ханнык куораттарга сырыттыгыт, ону да ситиһиилэр. Мен бу республика Чечняҕа бара сылдьыбытым. Ол онно улаҕанна международный конкурс фестиваль буолбута. Ол онно конкуреннарым наһаа үчүгэй этилэр, наһаа подготовленный, ынырык үчүгэй үҥкүүлээх кэлбит этилэр. Бэйэм көрөммүн кинилэри көрөммүн вдохновись гынаммын өссө күүскэ үлэлиэххэ наада дии санаабытым. Аха, ханнык үҥкүүнү толорбуккунуй? Мин былаана стерх үҥкүүтүн дьэ барбытым уонна шаманка, удаганка үҥкүүтүн дьэ барбытым. Ити холобура фестивалларга араас араас хайысхалаах буоллаа дии. Оҕотоҕун сольнайынан кэлиэххин сөп, бөлөҕүнэн кэлиэххин сөп диэн. Үксүгэр сольнайынан сылдьыбыккыт буолуо. Мин бу бастакы тугум буолар, опытым буолар оҕотох баран кэлбитим. Аны хайдах тугу көрөллөр эбитий холобура дьүүллүүр сүбэ? Ити конкурска бастаан кыттарбытыгар буоллаҕына видеонан ыыппыппыт. Видео устан ыыппыппыт бастакы турга. Ол онтон көрөннөр уже таланнар иккис турдарыгар туохха бэйэлэригэр ыгырбыттара. Иккис түһүмэххэ. Онтон Инник гынаммын ааһаммын анараата бэйэлэрин сыҥларыгар үҥкүүлээбитим. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Василийтан ыйытыахха. Оттон оннук конкурстарга сылдьыбатаҕым. Биһи ити спектакльлэринэн барааччыбыт. Соҕуруу. Эмиэ Москва, Питер, Новосибирск курдук дойдуларга соҕуруу. Оннуттан ити Дети белого солнца диэҥҥэ буоллаҕа биһиэхэ онно кыра оҕо оруолу толорор туга баар. Ол онно буоллаҕына бэйэм оҕом бассаадьыта. Москва, Питер гастроллаан кэлбит. Биир ый. Наһаа үчүгэй дии. Отон туох бэйэҕит холобура бу режиссер туруоруутунан буолбакка бэйэҕит эмиэ бу туруора үҥкүү туруорааһыҥҥа холоноҕут дуо? Пока оннук туохтар миэхэ суохтар. Сайынаҕа? Миэхэ миэхэ. Сөп. Үксүн үҥкүүлэргитин ким Изабелла Егорова толорор, туруорар эбэтэр атын режиссердаргыт кимнээхтэрэ өссө? Биһигини билигин бэлэмнии дьэр Далаана Чиндаевна уонна режиссербут Изабелла Егорова итинник барытта хамаанда курдук үлэлиһин дьабыт. Наһаа үчүгэй. Ата бу Сергей Зверев диэн оттон сахаҕа саханы саха дэппит, саха үҥкүүтүн бу улахан сыанаҕа таһаарбыт сүдү киһибит буоллаҕа дии. Онно бу театр кини аатынан, ону бэйэҕит санаатыгар бу театр миссията туох дии саныыгытый? Онтон биһи театрбыт эти улуу Олоҥхоһут, үҥкүүһүт Сергей Афанасьевич Зверев аатын сүгэр өттө биһи олох эппиэтинэстээх. Оннук. Биһи ону билинэбит. Оннуттан таһаарыылаахтык үлэлии дьабыт төһө Айына тугу эбиэн этэй? Наследиебытын тутаһа сылдьыахпытын наада, уонна развивайда сылдьыахпытын наада. Биһи сахалыы Сахалыы үҥкүүбүтүн, үҥкүүбүтүн, сахалыы хамсаныыларбытын сайыннарыахпытын наада. Кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр дьоммут буолар буоллаххыт дии. Отон үҥкүүһүт киһи хайдах буолуохтааҕый? Үҥкүүһүт киһи Арааһа оттон иһин хааччахтаах буолуо дии, аска, үөлгэ даҕаны. Оттон оннук түгэннэр эмиэ буолаллар. Буолаллар. Холобура, ыйааһыҥҥытын иһин биир. Хороҕор эбэн кээһиэххин сөп, бу түһэриэххин наада буолар эмиэ. Дьоно аскын кытта хааччахтааҥҥын эмиэ дьарыктанаҥҥын. Ото үчүгэйдик күүскэ үлэлээтэххинэ барыта кэлэр. Сөп. Онтон бэйэҕит холобур оҥостор үҥкүүһүттэргитинэн кими ааттыа этигитий? Кими нууччалыытахха кумир? Кимиэхэ сүгүрүйэҕитий холобура? Сахалартан да буоллун, омуктан үҥкүүһүттэриттэн буоллун. Миэхэ оннук улахан суох эмиэ. Холобура, атын бу театр танца атын-атын стиллээх үҥкүүлэри үҥкүүлээн кэллэххит. Үксүгэр холобура балет эрэ буолбакка дии. Сахалыы эрэ буолбакка. Ханнык ордук бэйэҕитигэр чугас курдугуй? Оттон миэхэ сахалыы барсар. Сахалыы народный. Бэйэбэр современныйга арый туох оҕуспун. Тэйиччи оҕуспун. Мин буллаҕына барыта үчүгэй курдук. Главное били баҕа санаан уонна хаҥаны көрөн үөрэтэн. Современныйга эмиэ тардыстабын, сахалыыга эмиэ тардыстабын диэн. Үҥкүүһүт сайдан иһиэхтээх, барытын үөрэтиэхтээх. Бар өттүнэн бэйэтин боруобалыахтаах буоллаҕа дии. Айар киһибитигэр былааны биһи современный эмиэ тугу көрдөрөбүт. Аныгылыы хамсаныы эмиэ баар буолар. Өссө биирдэ көрөөччүлэргэ тоһоҕолоон этиэххэ, тиэрдиэххэ хаһан ханна буоларын. Муус устар сүрбэ ахсыс күнүгэр ДК Кулаковского норуоттар дьиэлэригэр киэһэ 6 чаастан Киэһэ 6 чаастан барыгытын, Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын барыгытын айар киэһэбитигэр ыҥырабыт диэн. Сөп, ону хаамай бу түмүккэ туох боппуруос ыйытабын классика диэн традиционный ыйытыы бу үҥкүү тус бэйэҕитигэр тугу биэрэр? Миэхэ буоллаҕына, үҥкүүм буоллаҕына жизнь үҥкүү тоһох олорбоппун диэ курдук. Биһи уже олохпутун үҥкүүннэн уже хайаатахпыт дии, ол иһин. Оннук буоллаҕа дии. Культура эйгэтигэр баарбыта. Сөп, онтон онтон кэлэр көлүөнэҕэ это бу кыра да оҕолорго буоллун, училищеҕа туттарсаары баҕарар төрөппүттэр, оҕолор бааллара буолуо, тугу баҕарыа этигитий? Уонна оттон бэйэҕит оҕолоргут эмиэ үҥкүүһүт буолуохтарын баҕараллар дуо дии? Билбэтим көстөн иһиэ. Атын үҥкүүлүөн баҕалаах оҕолоруттан мин санаабар ити балет школатыгар кэлэр хаамай үчүгэй дии саныыбын. Онно учууталлара даҕаны бары туохтар специалистар бэйэлэрин туохтарыгар онно буоллаҕына оттон условия баар главное үчүгэй баайы. Киһи чаҕыйар туга буолбатах да үчүгэй усулуобуйа барыта баар онон куттанымаан оҕолору ыытыахтарын сөп. Дьиэлээх, уоттаах аһаталлар. Бу интернаппыт чуп-чугас турар училищеттан. Главное оҕоҕо развитие баар буолар онно. Сөп, сайдыы баар. Олох кыра эрдэххититтэн араас куораттарга, араас күрэхтэргэ, фестивалларга сылдьаҥҥыт хайдар аҕай буоллаххыт дии. Сайдар. Сөп. Уонна айар дьон быһыытынан инники туох былааннааххытый? Кэстэн иһэ барата. Сайына улаханы хаҥарбат, барыта олох көрдөрүү, оннук. Василий? Онтон былааннар бааллар. Онтон туйбутун ситиһиэхпит. үүнүөхпүт, сайдыахпыт. Инники оттон эмиэ көрдөрөн иһиэҕэ. Өссө бу Кыыл Уолун театрыгар өссө даҕаны хаалар, онтон мантан хайдан барар ханаалааххыт туһуохту. Оннук баар. Баар. Холобура, ханнык ханна барыахха сөбүй, холобура, үҥкүү театрынан? Аха. Айына эмиэ олох көрдөрүө да? Наһаа көрдөрүө. Ханна баҕар бэйэҕин боробуолунайхын сөп буоллаҕа дии. Холобура, үҥкүү диэн бу тыл буотах буоллаҕа дии. Аха. Онто холобура үҥкүүнү үөрэтиинэн дьарыктаныххытын баҕараҕыт дуу, холобура оҕолорго гин студия аһаан саха үҥкүүтүн тэнитиигэ бэйэҕитин бэйэҕит кылааккытын киллэриэххитин баҕараҕыт дуу? Бириэмэ кэллэҕинэ мин бэйэм хайыахпын баҕарабын, оҕолору үөрэтиэхпин баҕарабын. Уһуйуоххутун баҕараҕыт. Василийка? Мин туохха хотугулуу-илиҥҥи ити СУФУга үөрэнэ сылдьабын. Управление этнокультурным центром диэн. Бүтэрэрим балтараа сыл хаалла. Онто үөрэхпин бүтэрдэхпинэ оттон көстөн иһиэҕиттэн. Олус үчүгэй. Биһиги бүгүҥҥү биэрибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Өссө даҕаны айымньылаах үлэни хамнаһы баҕарабын. Онтон бу образы мироздание диэн бастакы айар киһиэхэ олус тиһилээхтик, олус чаҕылхайдык ааһыан баҕарабын. Сүрдээх дьоллоох түгэннэр өссө даҕаны тосхойо турдуннар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга бардыбыт, салгыы көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, Тооку оҕо ханаала бэс ыйын бастакы күнүгэр биир сааһын туолуохтаах дьонун онно анаан сотору кэминэн Айтал уонна Аптаах күүс ойуулук иккис чааһа альманах буолан тахсаары турар улахан экраҥҥа Саха сирин бары киинэ театрдарыгар тахсыахтаах бэс ыйын бэһис күнүттэн онон долгуйан, үөрэн-көтөн туран Тооку ойуулуктары оҥорор оҥорон таһаарар салаа үлэһиттэрин бэйэм коллегаларбын ыҥырдым. Михаил Черосов, Тооку ханаал худуоһунньук-аниматора уонна Петр Павлов, Тооку ханаал худуоһунньук-аниматора. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Үтүө күнү өссө Сэ дьэ биир сааспытын туоллубут, ол эрэн оттон биһи үлэлээбиппит хас да сыл буолла, үһүс сылыгар баран эрэр. Аха, уонна бу саха көдөрөр-иһитиннэрэр компания историятыгар аан маҥнайгынан бу аан бастакытын диэххэ историяҕа биһиги Айтал уонна Аптаах күүс диэн улахан кинотеатрга уһун кээмэйдээх ойуулукпутун кинотеатрга таһааран эрэбит. Дьэ туох туһунан ойуулугуй? Петя хаҕала. Бу баллаана бастакы сезон Айтал көрбүт буоллаххытына оскуола үөрэнээччи оҕотун туһунан кини буоллаана баҕа санаата, ис баҕа санаата супергерой буолан баарар. Ону бу иккис сезонугар буоллаҕына кини аптаах күүһү номнуо ылбыт. Онтон билигин кини доҕотторо аптаах күүһү ылаллар. Онно кылгатан эттэххэ, бу сезон уопсайа доҕордоһуу туһунан дии саныыбын. Маннык личностнай уонна духовнай сайдыы туһунан уонна айылҕаны харыстааһын туһунан дии саныыбын. Наһаа үчүгэй. Антон Миша бэйэн эмиэ кылгастык туһунан диэн бэйэн санаан. Мин эмиэ коллегам Петя эппитин курдук айылҕаны харыстыырга үөрэтэр. Онутан көнө суолу тутуһарга диэбит курдук. Оттон уонна элбэх доҕоттордоох буоларга үөрэтэр. Үчүгэй. Аха. Күндү көрөөччүлэр, биһиги ойуулукпут трейлерын көрөн аһаххайын. Айыылар тылбыт уоллара Айтау! Пу! Туох хара батталай амырыын албынай бу? Тоҕо мин аллараа дойдуга хааллар олоробунуй оттон Айтаал үөрэ-көтө кыайа-хото сылдьарый а? Дьэ мин кинилэри кээтиэм, күлүүгүм быккытын көрдөрүөм! Эрэ билигин бу сиргэ туох баһыйарын көрүөхпүт. Чуумпу иллээх олох дуу, хараҥа күүс урусхаллыыр тымныы тыына дуу. Дьоллоох аан ыйааҕынан. Ытык кырдьаҕас алгыһынан, аптаах күүс көмөтүнэн мин, айыылар талбыт уоллара Айтал, орто дойдуну хараҥа күүс хара дьайыттан быыһыыр тустаахпын. Сүргэн олоҕото сүр кут күүстээх буоллун сүрэхэр бар уоту сүтэримэ харыста көҥүл көтөн Эһиги болҕомтоҕутугар уот кутуйахтар, ол эбэтэр уот уйахтар! Баран тыаларбыт, айылҕабыт! Дьэ, доҕоттор, оччоҕо айылҕабыт туһугар хараҥа күүс утары Бары бииргэ! Муҥур туолла, тулуур бүттэ! Дьэ билигин дьиҥнээхтии хара күүспүн барытын туһанан туран сэрииннэн киирэбин! Дьиҥнээх доҕордоһуу диэн бу дойдуга баар Буолар буоллун, туох иһин миигин айыылар талбыттарай? Бар дьонум туһугар хараҥа күүс утары! Сотору Айтал уонна Аптаах күүс Саха сирин киинэ тыйаатырдарыгар. Наһаа үчүгэй. Дьэ, айар хамаанда туһунан кэпсэтиэҕин. Ким сценариһый, ким режиссеруй? Сценариспыт буоллаҕына Саргылана Сандар, билэргит буолуо, кини биһигини кытары 2022 сылтан үлэлиир. Тоокуну сүрэхтээбитэ. Онтон режиссербут буолан Дарья Гольдерова эмиэ сүүрбэккэ сылтан биһиги аниматордар испитигэр үлэлиибит. Кини буолана Айтал бастакы сезонуттан режиссердаан саҕалаабыта. Онно бу иккис сезонугар эмиэ режиссердаата, онно бу билигин альманахка эмиэ үлэлэһэр. Онно өссө композиторбут буоллаана Николай Михеев. Эмиэ билэргит курдук Тооку ырыаларын композициялаабыта уонна Саха сирин композитордар союзтарыгар киирсэр. Аха, чилиэнэ буолар. Председатель. Аха. Сөп. Онтон төһө долгутуулаах буолар эбитий бу ойуулугу сүрэхтээһин, альманах диэн ааттаатыбыт дии. Альманах диэн ааттаатыбыт, холобура бу уһун кээмэйдээх нууччалыы таха полный метр дэммэккэ биһи альманах диэн ааттаатыбыт. Тоҕо ник диэн ааттаатыбыт? Онтон биһи дьиҥэр ол икки сезон курдук оҥордохпут дии. Ону барытын хомуйан бастакы сезонтан кыратык быһа тардан дии курдук. Онно барытын холбоон бараммын таһаардахпыт дии. Оннук. Так долгутуулаах бай. Долгутуулаах да? Дьон хайдах ылыный диҥит төһө долгуйаатый? Улахан экраҥҥа көстөр бу дии. Кинотеатрдарга көстөр бу. Бэс ыйын бэһис күнүттэн Саха сирин бары кинотеатрдарыгар тахсыаҕа. Оттон бары онно сүүрэ-көтө бу прокатнай докумуоннарын ыыта сылдьабыт. Оннуттан үлэ үлэ хаамыта хайдах барда холобура бу иккис сезоҥҥа. Бастакы сезонтан туох уратылааҕый? Көрөөччүлэр бастакы сезон серияларын, 20 серияны бары социальнай ситимнэргэ көрбүт буолуохтаахтар. Онтон иккис серия үлэтэ-хамнаһа бу техническэй да өттүнэн төһө чэпчэкитик, ыараханнык бардай? Бу иккис сезоҥҥа биһиги аниматордартан үспүт этибит. Ити режиссер Дарья Гольдерова, аниматор Петр Павлов, уонна мин Михаил Чоросов. Мин фон уруһуйдуур этим. Көрүн бу олох аҕыйах киһилээх команда дии. Бастакы сезоҥҥа хас этибитий? Элбэх этибит дии. Аха, хэтте Хэтте аниматор бар этэ. Хэтте аниматор хүрбэ хиэриэни оҥорбут эбит буоллаҕына бу икки сезон альманагы биир аниматор, биир фоновик уонна биир режиссер. Режиссер үһүө буолан үһүө буолан оҥордохпут дии. Анимация төһө тупсубут дии санаатыгыт? Это мин билэр буоллаҕым дии. Тупсубутун. Онтон хайдах тупсардыгытый? Мин буолан анимациятын оҥорбутум. Ону хас сыл үлэлээн истэҕим аайы опытым элбээн иһэр. Ол курдук анимациям эмиэ тупсан иһэр. Ону холобур былырыын буоллаҕына программабыт Мохо диэн ааттаах. Ону былырыын буоллаҕына баар ким эрэ санаатыгар мимиката персонажтар мимикалара тиийбэт итэҕэс диир буоллахтарына быйыл буолаана. Былырыын оҥорбуппар быдан тупсаннарбытым. Бэйэм маннык тэҥнээн көрдөхпүнэ, холобур, бастакы сезон серияларын маннык көрөн олорон, иккис сезонун тэҥнээтэхпинэ олох небо и земля курдук. Аха, оннук оннук. Мимиката, туох баар маннык движениелара барыта быдан киһилии тупсубут. Тупсубут. Ити программаттан тутулуктаах. Эһох программабыт ол же Это опыт. Опыт, опыт көмөтүнэн кэлэр. Опыт көмөтүнэн кэлэр. Аха, наһаа үчүгэй. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар билигин ойулуктары хайдах оҥороллорун кэпсиэххит дуо диэбиттэр. Ойулуктары оҥорор хас түһүмэҕинэн барарын игин баһааста Бастаан бастакы түһүмэх сценарий болар. Сценарий болар. Ол сценарий ол сценарийы буллаҕына режиссердэр көрөллөр. Уонна туох кэлэр, хадаанньа кэлэр диэбит курдук. Бары аниматордар персонаж хайдах маннык дьүһүннээх буолуохтааҕын бары маннык холонон көрөбүт. Уонна бары уопсай түмүккэ кэлэбит. Онно биир маннык дизайн талабыт бай. Биир худуоһунньук дизайнын талаҕыт. Ол кэнниттэн ол Моха диэн программаҕа туохтарын оҥоробут. Персонажтары маннык хамнатар скелет диэбит курдук били. Шаблон оҥоробут. Ол кэнниттэн режиссер дальше хайыыр аниматиктар оҥорор раскадровка инди курдук туох маннык серияларын көрөн олорон Ол кэнниттэн ол быыһыгар буоллаҕына фоновик фон уруйдуһудьар Онно ол кэнниттэн туохтарын холбоноллор. Озвучка үлэһиттэрэ, черновая озвучка хайыр. Уонна анимация туга хааланнар бу дии үлэтэ. Оннук. Холобура биһиэхэ бу ойуулуктары хаҥардыыга оҕолор, ону таһынан бу саха сирин артыыстара, ырыаһыттара, олоҥхо театра буоллун, саха театра буоллун, үүнэр көлүөнэ театра буоллун, Айыы кыһатын оҕолоро бары кыттыһаннар бу оҥорбут ойуулуктарбыт буолаллар. Манна бу оҕолор кэлэн үлэлииллэр, бэйэлэрэ эмиэ хамнастаах үлэһиттэр. Бу кастинг бөҕөнү ааһаннар, долгуйуу бөҕөнү ааһаннар кэлэллэр. Сахалыы дорҕооннорун барыларын барытын үчүгэйдик илдьэ сылдьар оҕолор. Онтон бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ, долгутуулаах күҥҥэ биһиги бу ойуулукпут Айтал уонна Аптаах күүс ойуулук ырыатын сүрэхтиэхпитин баҕарабыт. Ырыатын тылларын Саргылана Сандар сценариспыт суруйбута, музыкатын атын саха иһигэр эмиэ биллэр. Биһиги бу саамай чугас композиторбыт Николай Михеев оҥордо аранжировкатын эмиэ. Онон бу ойуулукпутун сүрэхтиир, бу сырдатар үлэҕэ тоҕоостоох буоллун диэммит клип оҥордубут. Клип оҥордубут, онон баһаалыста клибы көрүөҕүн, холорук диэн ааттаах ырыаны. Халлааныҥ бырырар, намыһах былыттар, санааҕын баттыыллар, ытыллар. Оччоҕо мунчааран, бэйэҕин мунааран, барытын быраҕан, бараҕын. Ардыгар санаалар, ыралар туолбаттар, ардах хаар буоланнар, түһэллэр санныгар. Сох-сох син бир бу суоллар, эйигин сураһаллар. Ыраах-ыраах ыллыктар эйигин ыҥыраллар. Төһө да ардааттар, хайаан да халлаан хааллар, былыттар усталлар, урукку умнулар, ардыгар санаалар, ыралар туолаллар, ардах хаар буоланнар, түһэллэр санныгар. Халлааныҥ бырырар, намыһах былыттар, санааҕын баттыыллар, ытыллар. Оччоҕо мунчааран, бэйэҕин мунааран, барытын быраҕан, бараҕын. Ардыгар санаалар, ыралар туолаллар, ардах хаар буоланнар, түһэллэр санныгар. Айтал уонна Аптаах күүс Ойуулук холорук диэн ырыатын клибын көрдүгүт, клибы сүрэхтээтибит, сөбүлээбиккит буолуо диэммит эрэнэбит. Сэ биһиэхэ көрөөччүлэр кыттыһаллар. Ойуулук оҥорор уолаттарга истиҥ, эҕэрдэ, наһаа үчүгэй, норуоттарыгар чахчы туһалаах, үйэлээх үлэни үлэлии сылдьаллар. Эһээлэр, эбээлэр, аҕалар, ийэлэр ааттарыттан истиҥ эҕэрдэ. Барҕа махтал. Наһаа үчүгэй дии. Оттон биһиги чахчы бу Тооку оҕо ханаалбыт нууччалыы эттэххэ сахалыы контены сайыннарар, саха оҕото, саха ыала сүрбэ түөрт чаас устата сахалыы төрөөбүт тылынан саҥарар ханаалын ханааллаах буоларын туһугар үлэлиир, хамсыыр, күннэтэ кыһаллар. Ото бу уолаттар чахчы биһи геройдарбыт, бу Айталына аптаах күүс оҥорооччулара буолаллар. Кинилэр оҥороннор, кинилэр бу көмө илиилэринэн оҥоһуллубут ойуулук буолар диэн сөп. Онтон бу НВК-ҕа хайдах кэлбиккит туһунан кылгастык кэпсиэххит дуо? Онтон ойуулугу бэйэ да оҥорбут ойуулуктаргытын, аймахтаргыт, бу аймах оҕолоргут деген хайдах ылыналларый? Аалым да. Мин буоллаҕына кырайдахпыттан уруһуйдуубун. Онно анимацияҕа наһаа сыһыаным уһаатым. Боростуойдук эттэххэ. Туох МВК саас 2000 хүрбэкки сыллаахха конкурс тэрийбитэ, анимация конкурса. Онно аҕыйах күн хаалбытыгар күтүөтүм этэр булаа дии. Холонон көр диэн. Ону ол токкуйдаатым уонна Отун боролоныхха дэһэр буойун диэбит курдук. Онно аҕыйах күн иһигэр биир мүнтэлээх анимация оҥорбутум, бабочка туһунан. Онно биирдэ өйдөөбүтүм туохха сообщение кэлэр буоллаа дии. Онно ол типа собеседование Астын диэн. Ыманы ыҥырабыт диэннэр. Ээ, ыҥырабыт диэн. Онно кэлэн хааллаҕын диэн. Аты Петя хайдах кэлбитин? Мин эмиэ конкурсунан кэлбитим. Мин былаан эмиэ мин кыра эрдэхпиттэн уруһуйдаабаппын. Просто бэйэбэр маннык хобби курдук этэ. Дьарык курдук. Аа, дьарык курдук этэ. Ол кэнниттэн 19 сыллаахха буллаҕына интернет ситимигэр анимация оҥорон саҕалаабытым. Онно буолааны бэйэм кыракый аудиторияламмытым, хамнастанан олорбутум. Ол кэнниттэн сүүрбэккэ сылга биллэрии көрбүтүм. НВК конкурс тэрийэр эбит, анимация конкурса бириистээх диэн. Ону дьэ хараам умайан олох анимациябын оҥордум, ыыттым. Бириистээх миэстэҕэ тиксибэтим. Ол эрээри бу үлэҕэ ыҥырыллан бу үлэлии сылдьабын. Антон ойуулуктаргытын аймахтаргыт онтон көрөөччүлэр хайдах сыаналыылларый? Бэйэҕитигэр туох диэн этэллэрий? Аһаа, мин былаана биири кэпсиибин. Мин биир племянниктаахпын. Кини былаана бу сахалыы ойуулуктарбытын олох сөбүлээн көрөр. Уонна биһи аймахтар сэргээн махтайан көрбүппүт диэн биирдэ маннык чэйдии олорон түннүгү көрөр эбит. Түннүгү көрөр, онно халлаан былаана маннык былыттаах. Ону туох диэбитин билэҕит да халлаан мунчаарбыт диир. Аа, мунчаарбыт хаһан да итин ити тылы туттубат этэ. Оны ити ойлуктарга көрөн итинник словарный запаһымыннык элбээн дьэ биһиги аймахтар олох сөҕөн махтайан үөрэн олоробут. Инник курдук дьайаллар эбит биһи ойулуктарбыт. Аты Мишаҕа? Мин балтыларым, бырааттарым Сөбүлээн көрөллөр диэн сурах истээччим. Туохха били мультик бүтэригэр туох титрга көстөрбүт дии, типа кимнээх оҥорбуттара онно ол билэр фамилияларын көрөллөр булаа дии онно Береллер. Аа, онно кэллэр гордость диэби курдук. Биһи убайбыт диэн диэби курдук. Ээ, наһаа үчүгэй. Истэргэ үчүгэй. Оннук. Күндү көрөөччүлэр, Саха көтөрөтүнэр хампаанньата Куоҕа ханаала бэс ыйын бэһис күнүттэн саҥа ойуулугу сүрэхтээри сылдьар Айтал уонна Аптаах күүс сылдьарын, көрөөрүн, истээрин, уонна санаатын үллэстээрин диэхпин баҕарабын. Ото уолаттарга ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны айар үлэҕит аартыга арылла турдун, ситиһиилэри баҕарабын. Биһиги кылгас тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэр, бу сотору кэминэн Үүнэр көлүөнэ театрын биир чаҕылхай, солбуллубат артыыһа Мария Данилова үбүлүөйдээх сааһын бэлиэтиэҕэ. Онон Мария Никитична бүгүҥҥү студиябыт ыалдьыта. Мария Никитична, үтүө күн буоллун! Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо, күндү биһиги көрөөччүлэрбит, эһиэхэ бука барыгытыгар сахалыы нөрүөн нөргүй буолуохтун. Үчүгэй, сөп кэпсэтиибитин саҕалыахха. Мария Никитична бэйэн хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний, уонна бу творческай айар дьоҕурун хаһааҥҥыттан арыллан барбытай? Ата мин Горнай улууһун Маҕарас бөһүөлэгэр 11 оҕолоох Даниловтар диэн ыалларга ону соҕоннон күн сирин көрбүтүм. Улахан элбэх оҕолоох улахан дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибитим. Наһаа үчүгэй төрөппүттэргэ, наһаа үчүгэй убайдарга, наһаа үчүгэй эдьиэйдэргэ иитиллэммин мин дьоллоохпун диэхпин баҕарабын. Уоннаттан бу айар үлэҕэ мин оҕо эрдэхпиттэн хайдах эрэ артыыска буолуохпун наһаа баҕарар этим. Ону биирдэ бэһис кылааска үөрэнэ сырыттахпытына биһиэхэ кулууппутугар буоллаҕына Ньурба театрдара кэлбиттэрэ. Онно буоллаҕына Ольга Гергорьева диэн актриса баар этэ. Ол актриса былаана наһаа үчүгдүк сыанаҕа тахсан оруол толордо сөп. Ону мин ол актрисаны көрөн баран жестко ымсыырбытым, наһаа сөбүлээбитим сөп. Кини наһаа кыраһыабай этэ уонна хап-хара упуһун баттахтаах этэ. Ону көрөн баран наһаа ымсыырбытым уонна мин кини курдук артыыска буолар эбиппин диэммин хайдах эрэ бэйэм испэр баҕа санаа маннык ылыммытым. Үөскээбитэ. Үөскээбитэ миэхэ аха. Уонна ол баҕа санаабын олох маннык илдьэ сылдьыбытым. Кимиэхэ да кэпсээбэккэ, бэйэм олох маннык испэр тута сылдьыбытым. Онтон мин ийэлээх аҕам буоллаҕына, аҕам Данилов Никита Васильевич диэн Аҕа дойду сэриитин ветерана, иккис группалаах инвалид, бастакы хомуурга сэриигэ ыҥырыллан баран баран тыҥатыгар курдаттыы араанньы буолан байыаннай службаны салҕыы барбат буолан кини төрдөн үс сыллаахха дойдутугар төннөн кэлэр. Уонна буоллаҕына ийэбинээн иккиэн отоол холбоһоннор били тыыл үлэтигэр үлэлииллэр кинилэр. Аҕам буоллаҕына үөрэхтээх начитаннай интеллигент киһи этэ. Аҕам наһаа элбэҕи ааҕар этэ кини. Уонна остуоруйаһыт этэ. Остуоруйа кэпсиир этэ биһиэхэ. Бэйэтэ айар игинниир этэ остуоруйа иҥин. Дьиэбитигэр наһаа улахан библиотекалаах этибит. Ол библиотека барыта аҕабыт киэнэ, аҕабыт кинигэлэрэ. Ону аҕабыт ылан ааҕар. Ол иһин баҕар буолуо миэхэ наар хоһоон маннык аахтарар этэ. Ол иһин мин оҕо эрдэхпиттэн хоһоону ааҕарбын наһаа сөбүлүүбүн күн бүгүҥҥээҥҥи дылы. Оҕо оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан оҕо сылдьаммын утуйаары сыттым даҕаны хоһоонноох кинигэни арыйабын даҕаны хоһооннорун ааҕан баран утуйабын. Аны биирдэ иккитэ аахтахпына мин ол хоһооннору наизусть билэр этим. Оннук түргэнник. Аха, оннук түргэнник урут үөрэтэр этим хоһооннору. Наһаа сөбүлүүбүн хоһоон, хоһоон уопсайынан киһиэхэ элбэҕи биэрэр. Билигин даҕаны мин хоһоон ааҕарбын сөбүлүүбүн уонна ыччаттарбын даҕаны уонна бу бииргэ үлэлиир эдэр коллегаларбын даҕаны хоһоонно ааҕын диэн мин куруук маннык кинилэргэ этэбин, сүбэлиибин, игин буолабын. Онтон ийэм буоллаҕына бэйэтэ эмиэ самодеятельность кыттыылаах этэ. Кини тойуктуур, хомустуур, оһуокайдыыр этэ. Уонна наһаа үчүгдик иистэнэр иҥин этэ. Маскарад игин бөҕөнү кыттан тиктэн кини көхтөөх, активнай позициялаах маамалаах этим мин. Наһаа үчүгэй. Ааха, ол иһин буолуо мин кинилэри көрөммүн оттон маннык культура эйгэтигэр игин артыыс игин баҕар буолбутум буолуо. Уонна оттон бииргэ төрөөбүт эдьиэйим, улахан эдьиэйим хоһоон суруйар, кэпсээн суруйар, чабырҕах суруйар. Ааха, уонна биир эдьиэйим миэхэ көрдөөх-нардаах монологтары суруйар этэ. Мин аан бастаан туохха артыыс буоларбар буоллаҕына Саха государственнай филармониятыгар артыыһынан кэлбитим. Онно буоллаҕына кастинг биллэрбиттэрэ. Биһиэхэ мин үөрэхпин культура училищетын бүтэрэн бараммын Маҕараспар кулуупка үлэлии барбытым. Ол үлэлии барбыппар буоллаҕына Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Петр Петрович Пестряков тиийэн кэллэ гастроллуу. Уонна мин били кинилэри приемнаатаҕым дии. Ону Петр Петрович Балаана миигин көрөн баран эппитэ, күүһүн Саха филармониятыгар эдэр талааннары көрөргө кастинг биллэрэбит, онно эн кэлээр диэбитэ миигин. Мин буоллаҕына били артыыска буолуохтаах этим буоллаҕа дии, ынырык баҕара сылдьабын. Ол иһин буоллаҕына олох ол кастиҥҥа кэлбитим. Уонна кэлэн бараммын ол кастиҥҥа оттон киирэммин артыыска буолбутум. Кэпсэтии жанра уонна конферансье диэн идэлээх мин ол филармонияҕа артыыһынан киирбитим. Ол улаата олох улахан киһи хайаабыт курдук Кини Петр Петровичка олох мин наһаа махталлаахпын. Кини ол онно мин кулуупка үлэлиһиртахпына кини мин олохпун почти 180 градус уларытан кэбистэҕэ дии. Миигин артыыс үлэтигэр ылан мин улахан сыанаҕа тахсан олоҕум уже атын суолунан хайысханнан барар буоллаҕа дии. Ааха дии. Онон ити кини мин учууталым. Ааһа, наһаа үчүгэйдик миигин көрүкүлүүнү хайдах кэпсииргэ үөрэтэр этэ, сыанаҕа хайдах ведущайдыырга үөрэтэр этэ. Ону били партаҕа олорон эрэ кини үөрэппэтэр даҕаны, кини маннык сылдьан эрэ бэйэтэ бэйэтинтэн маннык талаанын куруук маннык бэссэ, сүбэлии, амалыы сылдьар үтүө майгылаах уонна суобастаах киһи этэ. Культуралаах киһи. Үчүгэй. Сөп, онтон Улан Үдэҕэ үөрэнэ бар. Онтон мин ол культурабын салгыы сайыннараммын Илин Сибиирдээҕи академияҕа актер драмы и кино диэни үөрэнэн бүтэрбитим үрдүк үөрэҕи. Уонна оттон бу бэйэм театрбар күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы үлэлии сылдьабын. Бу билигин үлэлии сылдьар театрбыт буоллаҕына, аан бастаан Наара суохтар эстрада миниатюраларын театра диэн этэ. Алексей Прокопьевич Павлов кини тэрийбит театра буолар. Кини кэргэнэ Матрена Степановна Павлова. Кинилэр буоллаҕына бу маннык биһиги театр тэринээри гынабыт, биһиги маннык туспа суоллаах-иистээх буолаары гынабыт. Эһи биһигини кытта үлэлэһиэххит дуо диэн миигин Валентина Якимеһи, Валентина Чиркованы ыҥырбыттара. Ол онно кэлэммит биһиги дьэ ити биэс буоламмыт үлэлээммит театр үөскээн таҕыстаҕа диэ. Онтон буоллаҕына кэлин үлэлээн киирэн барбыппытын кэннэ театрбытын аатын-суолун уларытаннар Саха Республикатын государственнай үүнэр көлү көргө күлүүгэ уонна сатираҕа государственнай театра диэн ааттаабыттара. Көр-күлүү театра диэн. Онтон бу 2008 сыллаахха үүнэр көлүөнэ театра буоллубут. Инньэ гынан үс ааттаах ол үс театр бар курдук биһиэхэ. Наһаа үчүгэй. Онтон оннук үлэлии сылдьабыт. Театрбытыгар, коллективпытыгар биэһэн түөт үлэһиттээхпит. Наһаа элбэхтэ биһиги гастроллуур театрбыт. Театрбытыгар араас элбэх спектакльлар тураллар. Биһиги били этэргэ дылы детсад саҕат оҕолортон саҕаламмыт улахан дьоҥҥо тиийэ репертуардардаахпыт. Оннук. Оттон ити бэйэн саҕалыыргар ити отон Саха сиригэр монологу сайыннарыыга бэйэн эмиэ кылааккын киллэрсибиккинэн ааҕабын. Ити бэйэн ити кынаттыыр тылларын киирэрбэр сытар, тахсарбар сытар этэ диэн ити билигин норуот туттар, ото бу дьээбэлээри, хаабалаары гыннаҕына туттар тыла буолла. Эн эппитин, наһаа үчүгэй, бэргэнник эппитин. Оттон бу билигин монологтарга, онотон ханнык монологтары сөбүлээн аахпыккыный, онотон билигин ханныктары толороҕунуй? Атын билигин буоллаҕына мин наһаа монологтарынан үлүһүйбэппин. Маннык сыанкалары, тэттик сыанкалары, инсценировкалары биһиги оонньуубут. Ааһа, көр-күлүү өттүтүгэр. Оннук арааһынай темаҕа. Били этэргэ дылы, били көрүнэн күлүүннэн киһи били сыыһатын-халтытын көннөрүннүн диэммит оннук били сыыһаны-халтыны көрдөхпүтүнэ көргө күлүүгэ уларытан кубарытан били маннык нүөмэр оҥорон таһаарааччыкпыт. Ону били син биир дьоннор көрдөхтөрүнэ аа итинник сыыһа буолуохтаах эбит диэн күлэллэр оттон. Дьону өһүргэппэт гына наһаа үчүгэйдик чэпчэкитик легкай юмор оҥорор буоллахпытчы. Бу үбүлүөйдээх бэлиэ даатаҕа үлэ бөҕө бара турар. Ханнык спектакльлэринэн көрөөччүлэри күндүлүөххүнүй? Мин былаанам 60 сааспын туолаары олоробун. Бу муус устар 25 күнүгэр. Онно былаана театрбыт главный режиссера Александр Васильевич Тетегиров. Кини былаана миэхэ Леди Капулетти диэн Нина Мазур суруйуутун моноспектаклы айымньыны предлагайдаабыта. Мин буоллаҕына наар маннык сылдьан эрэ били хас биирдии артыыс ханнык эрэ оруолу оонньуон баҕарар буолааччы дибэт да эһэп. Ол курдук мин былаана удаҕан дьахтар оонньуохпун баҕарааччыкпын, ол эбэтэр булчут дьахтары оонньуохпун баҕарааччыкпын сөп. Ону мин уже хайдах эрэ юбилейбар игин түбэһиннэрэммин булчут дуу, удаҕан дуу дьахтар обраһын буламмын оонньообут киһи диэн мин маннык саныы сылдьар этим наар. Онтон буоллаҕына ити Александр Васильевич буоллаҕына миэхэ ити Леди Копулеттины предлагайдаабытыгар буоллаҕына мин хайда эрэ сөбүлээбитим уонна сөбүлэспитим уонна Леди Копулеттина оччоҕуна биһиги маннык сахытатан биэриэххэ диэн маннык отон сүбэлэһэн кэпсэтэн ол били удаҕан баҕа баҕарбыт удаҕааммын онно образ оҥороммун маны көрдөрөөрү сылдьабын. Онон бу муус устар 25 күнүгэр Леди Копулетти диэн моноспектакль тахсаары турар. Ромео уонна Жульетта били туохтара Жульетта ийэтэ Леди Копулетти. Адьахайдаах образнай туох дьахтар кини били бэйэмсээх иҥин эгоист иҥин уонна 13 сааһыгар кини кэргэн тахсар. Ол иһин олоҕу барытын ыараханнык воспринимайдыыр. Ол туһунан ону баһаалыста кэлэҥҥит дьэ сыанаҕа хайдах көстөрүн көрөөрүн күндү көрөөччүлэр диэн. Атын Мария Никитична бэйэн бу холобура күлүүлээх эрэ сатирическай эрэ буолбакка бу араас оруоллары толорон кэллин. Драма да буоллун, туох да буоллун, Комедия, комедия да буоллун. трагедия. Ханнык-ханнык оруолларгын ааттаталыан этэй, бэйэн сөбүлүүр оруолларгын? То бартын сөбүлүүрүм буолар. Бартын сөбүлүүбүн. Режиссер оруол биэртэлиирдии артыыстарга ону били режиссер көрөр буоллааччы бу артыыс бу оруолга бассар диэн. Ол иһин биэрэр, ол иһин ол оруол хайаан даҕаны миэхэ манна иитиллиэхтээх, мин ол оруолу оонньоон күндү көрөөччүлэр иннилэригэр образ гынаммын таһаарыахтаахпын диэммин билэбин уонна оонньообут оруолларбын барытын сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ кинилэр мин үлэлэрим. Оннук. Ааһа сөп. Барыларын сөбүлүүбүн. Мин элбэхтэ комедияҕа оонньообутум. Иван Гоголев абааһылаах Кылаат диэн комедия бастакы биһиги театрбыт туруорбут спектаклэ этэ. Ол онно мин көмүс оруолун оонньообутум эдэр сылдьаммын. Холобур, итинник оҕоҕо баҕарбыт Ойуунускай спектаклыгар эмиэ комедияҕа Бокуойа оруолун оонньообутум. Итинник уонна «Трактирщица» диэн Карло Галдони суруйуутугар итальянскай драматург суруйуутугар трактирщины таптал таабырыннара диэн ааттаан онно Мирандалина диэн эмиэ комедияны оонньоон турардаахпын классиканы. Чэ итинник элбэхтэр. Уонна оттон драмаҕа, трагедияҕа эҥин ити Феврония Малгинаны оонньообутум. Биэс оҕотун сэриигэ сүтэрбит ийэни оонньообутум. Итинник оруолларым миэхэ элбэхтэр. Оттон тэҥнээн көрдөххө, дьон биһирэбилин ылбыт, хаамай биллибит оруолгунан холобура дьон көрдөһүүтүнэн игин толоруллубут ханнык оруолуй? Ото ити Феврония Мавлгина элбэхтэ оонньоммута. Онон кини буолуон сөп баҕар ити трагедия. Оннуттан биэһэн биэс сааспар Моем Сомерсет новеллаларын холбоон биһиги театрбыт главнай художнига режиссер Прасковья Дмитриевна Павлова туруорбута миэхэ анаан моноспектакль эмиэ дьахтар обраһа хас даҕаны дьахтар обраһын холбоно ол ол спектакль эмиэ маннык ирониялаах комедиялаах уонна эмиэ трагедия курдуктаах. Итиннэ хас даҕаны дьахтар оруола. Итиннэ хас да дьахтар обраһа киирэр. Ити спектакли наһаа сөбүлээбиттэрэ дьоннор, особенно дьахталлар. Хас биирдии кэлбит күндү көрөөччү буолан кэлбит дьахтар зритель ол спектакли көрөн олорон ол дьахталларга бэйэтин маннык ис туругун булан барар. Оннук. Сөп, миэхэ манна интернет ситимиттэн Алексей Прокопьевич тылларын буламмын ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Мария Никитична биһикки отуттан тахса сыл үлэлээн кэллибит, гастроль бөҕөтүн кэрийэн, спектакль бөҕө оонньоон, эстрада саҕаттан бииргэ сылдьабыт. Кини эстрадаҕа кэлээтин кытта дьон-сэргэ биһирээбитэ. Кини монологтартан наһаа күлэллэр, астыналлар этэ. Кини тахсан истэхпинэ сытар, ити этэн аспытым киирэн истэхпинэ сытар тыла норуокка барбыта. Норуот үөрдэҕинэ-көттөҕүнэ, дьээбилэннэҕинэ туттар тыллара буолан хаалбыттара. Онон дьэ бу эстрада кэнниттэн тыйаатыр эйгэтигэр кэлэн үлэлээммит, кини сүрүн оруоллары оонньуу сылдьар. Хобороос хоһооно испиктээккэ Хоборооһу, оҕоҕо баҕарбыт Боккуойаны, Ытык ийэ драмаҕа Феврония Малгинаны уонна да атыттары. Ити курдук кини ханнык баҕарар хайысхалаах оруоллары кыайа-хото тутан оонньуур. Оҕо остуоруйаларыттан холобур Бэйбэрикээн эмээхсин оруолун толорор, ити курдук оҕолорго сүрдээҕин сөбүлэтэр, эдэркээн көрөөччүлэр кинини ылыналлар, дохсун ытыс тыаһынан көрсөллөр уонна атаараллар. Наһаа үчүгэй тыллар. Махтал Алексей Прокопьевичка. Сөп. Ото бу тылларга сигэнэн эттэххэ, холобура бу оҕо устуудьуйатын кытары эмиэ тэҥэ үлэлэһэҕин, ону тэҥэ араас общественнай үлэни эмиэ үлэлиигин. Бу туһунан. Ити Алексей Прокопьевич туһунан этэн ылыам итиннэһэп. Алексей Прокопьевичтын биһиги быйыл үлэлээбиппит 37 сыла буола турар сөп. 37 сылы быһа дьэ биһиги бииргэ сыанаҕа элбэх оруолу оонньоотубут. Театр общественнай да үлэтэ буоллун, театр административнай үлэтэ да буоллун, творческай үлэтэ да буоллун, актерскай үлэ да буоллун Алексей Прокопьевичтыын барытыгар баарбыт уонна наһаа үчүгэйдик 37 сыл оттон эйэ дэмнээхтик үлэлии сылдьабыт. Мин олох наһаа үөрэбин, астынабын. Алексей Прокопьевич Павлов курдук талааннаах, норуот сүгүрүйэр артыыһа артыыһын кытта биир театрга үлэлиирбиттэн отто үөрэбин, астынабын. Уонна кини тылларыгар ити махталбын тириэрдэбин. Ол курдук ити Алексей Павлов уонна Матрена Степановна идеяларынан биһиги театрбытыгар буоллаҕына былырыын сахалыы саҥарар саха театральнай студията тэриллибитэ. Ону оннук студияны тэрий диэн ити кинилэр миэхэ этэннэр ол студияны мин оттон саҕалаатаҕым дии. Онно студияны Үктэн диэн ааттаабыппыт. Үктэн диэн ол Үктэн уонна Үүнэр көлүөнэ театра диэн. Ээ, чахчы. Ааха, ону былаана студиябытыгар была сүүрбэттэн тахса оҕо баар. Саха сахалыы саҥардабыт оҕолору биһиги. Уонна сахалыы спектакльлэри оҕолорго туруорабыт. Ол курдук номно уже биир сылтан, ача биир сыл үс ый ааста ити студия тэриллибитэ. Онно уже икки спектакльлаахпыт. Бастакы спектакльбит буоллаҕына Суорун Омоллоон суруйуутугар Хотойдор хоту көтөллөр диэн айымньытын ити Прасковья Павлова сценографиялаан, сценарийдаан уонна сыанаҕа оҕолорго туруорбута кини. Наһаа үчүгэй спектакль көстүбүтэ. Онтон буоллаҕына быйыл Саҥа дьылга буоллаҕына норуот остуоруйатын Тал-Тал эмээхсини эмиэ Прасковья Павлова туруорда. Оҕолору кытта кини наһаа үчүгэйдик үлэлэһэр, бэйэтэ эмиэ оҕо спектакльлэрин игин туруорар. Бэйэн бэйэн санааҕарыттан оҕолору кытары үлэлиир хайдаҕый? Онотон билигин сытыытык турар дии сахалыы тылбытын хаҥарар оҕо аччаата диэн Ол туоҕуттан туохтааммыт ол оҕолорго кастинг биллэрбиппит. Ону оҕолор сүрдээҕин сахалыы саҥарар буоллулар. Бары маны куорат оҕолоро буолла дии. Ону иһин биир били ньууччалыы бара тураллар олох. Иһин биир ньууччалыы акценнаахтар, ньууччалыы эмиэ кэпсэтэн киирэн бараллар. Ону оох ньууччалыы саҥарыман олох сахалыы саҥарабыт диэн сахалыы хоһооннору аахтарабыт, хайыыбыт, игин сценречь биэрэбит тыллары өҕүллэригэр, сценическай движениеҕа үөрэтэбит, тутта-хапта дьалларыгар син биир бартыгар туһалаах диэн наһаа үчүгэй оҕолору кытта үлэлиир, наһаа үчүгэй оҕолор бааллар. Ону ол биһи студиябыт оҕолорун аны бээлэри улахан ити артыыстары кытта эмиэ спектакльга оонньотобут. Оҕо оруоллара баар буоллаҕына. Ол курдук ити Майаҕатта Бэт Хара диэн спектакль турда быйыл. Онно студиябыттан икки оҕо оонньоото. Биир оҕо Майаҕатта Бэт Хара кыра эрдэҕинээҕитин оонньоото, биир оҕо Майаҕатта убайын оонньоото, оҕо эрдэҕинээҕилэрин оонньоотулар. Наһаа үчүгэйдик оонньообуттара оҕолор. Аа, уонна биир кыыһым Сандара Садовникова диэн кыыһым ити Иван и конек диэн остуоруйаҕа кыраһыабай лошадка буолбута. Детская историяҕа. Итинник оҕолор эмиэ улахан артыыстары кытта кэлэннэр оонньууллар. Ото ити билигин этэбит акцент диэн нууччалыы билигин наһаа тарҕанна дии ити акцент ити төһө кэминэн сүтэрий? Оттон дьигинэн сүтэр эһэп түргэнник сүтэр. Оҕо туохха барытыгар түргэнник ылынар эбит. Оҕо диэн олох наһаа маннык чэпчэки, кини пластилин эбит сэп, олох. Олох маннык саҥар диэн биирдэ иккитэ хайдах хаҥарар эттин даҕаны оҕо уже үөрэнэр. Наһаа түргэнник барытын ылынар. Онон дьигинэн төрөппүттэрэ холобур наар постоянно дьиэлэригэр оҕолорун сахалыы саҥарарга ирдии сылдьыбыттара эбитэ буоллар оҕо маннык ньууччалыы наһаа маннык охтуоһуоҕа этэ дии саныыбын. Барыта ол аата дьиэ кэргэнтэн кэлэр буоллаҕа дии. Мин улахан уолум холобур олох ньууччалары кытта үөрэммитэ оҕо эрдэҕиттэн сөп. Ону наар ньууччалыы хаҥарар этэ. Ону мин дьиэтигэр кэллэҕинэ ньууччалыы хаҥараары гыннаҕына итинтикэйгин барытын сахалыы миэхэ переводтаан мин өйдөөбөппүн диир этим. Ол иһин кинини, кинини мин эмиэ итинник гынаммын сахалыы саҥарарга үөрэттэ, үөрэттэ, үөрэппитим. Аха, сөп. Онтон өссө биир ыйытыы баар. Бу эһиги дьиэ кэргэнинэн театральнай династия. Аха, бу туһунан баһаас кылгастык хас эрэ сыллааҕыта сюжет уста сылдьыбытым, саҥа көҥүл элиһит дьоммун, ону өйдөөн кэлэммин. Өйдөөтүм. Сөп, ону аймахтарынан. Аймахтарынан аһаатын. Биһи Даниловтар диэн халыҥ аймахтарбыт. Бу культура, театр эйгэтигэр саҕалааччылара мин буолабын. Ону ол иһин мин били театральнай династия, Даниловтар театральнай династияларын тэрийэн бу манна билигин биһиги республикаҕа бу Дьокуускай куоракка династиялар туохтарыгар уже учуокка турабыт, барбыт. Өр сыл уже театральнай эйгэҕэ үлэлиибит диэн. Ону ити биир племянницам биһиги театрбыт главный художнига, режиссер Прасковья Павлова диэн ити кэпсиир ити мин бэйэм родной племянницам. Кини эмиэ олох үөрэҕин Петербурга үөрэҕин бүтэрэн кэлээт даҕаны биһиги театрга художнигынан үлэлээбитэ уонна и до сих пор үлэлии сылдьар. Уонна биир племянницам буоллаҕына туохха Нерюнгрига кукольнай театрга 10 сыл кукла актерынан үлэлээбитэ. Онтон билигин буоллаҕына манна Дьокуускайга көһөн кэлэн биһиги театрбытыгар эмиэ артыыска быһыытынан эмиэ үлэлии сылдьар. Онно биир племяннигым АГИКИга актерскай мастерствону бүтэрбитэ. Кини буоллаҕына Саха театрыгар артыыһынан үлэлээбитэ. Уоннаттан билигин бэйэтэ туспа атын эйгэҕэ көспүтэ. Уонна быйыл былаана АГИКИга актерскайга эмиэ биир племянницам киирдэ, Малика Данилова диэн үөрэнэ сылдьар эдэр оҕо. Наһаа үчүгэй үөрэҕин бүтэрэн эмиэ артыыска буолан тахсыаҕа, талааннаах кыыс. Уонна маннык үҥкүү эйгэтигэр, ырыа эйгэтигэр, музыка эйгэтигэр игин маннык холоонноох, маннык туохтаах эмиэ аймахтар элбэхтэр. Ааха, художниктар да бааллар эмиэ чоннук. Олор олор иҥин бартын килэрдэххэ оттон биһиги династиябыт туох даҕаны улахан туохтаах буолар, киэҥ историялаах буолар аха. Отон ол сюжетка кэпсээн аһарбытым Мария Никитичнаны бары туох диэн эдьиийбит бартын иилээн-саҕалаан, үөрэхпититтэн саҕалаан үлэбитигэр тиийэ бартын тэрийэн, бэрийэн сылдьар диэн эппиттэрэ эйиэхэ махталларын тиэрдибиттэрэ оннук оннук быһылаах. Олох оннук чахчы. Дьэччилэр. Сөп. Отон иитистэҕим ди кинилэри. Дии, оннук буоллаҕа дии. Онтон бэйэн инники былааннарын туһунан, онтон саҥа спектакльлэрин туһунан Отон мин инники былаан диэн оттон элбэх буоллаҕа дии. Ааһа театрым үлэтэ наһаа үчүгэйдик оттон театр үлэтэ диэн туох даҕаны хара баһаам элбэх. Бииртэн биир үлэ кэлэ турар, кэлэ турар, бииртэн биир үлэни таһаара турабыт сөп. Наһаа сүрэхтээх уонна наһаа талааннаах дьоннор биһиги театрбытыгар үлэлииллэр. Биһиги зданиебыт суох, Ол онтукайбыт наһаа печальнай. Биһиги олох буквально олох бүгүн сарсын даже биһиги театра да суох зданиета суох буолан хаалыахпытын эмиэ сөп. Ону наһаа үчүгэй зданиелаахпыт игин эбитэ буоллар олох өссө үлэбит туохтуо этэ буоллаҕа дии. Алексей Прокопьевич туруорсубутар ааттан. Туруорсубутар ааттан оттон тугу эрэ быһаараллар ини диэн мин эрэнэбин. Куруук постоянно барытыгар киһи эрэниэхтээх. Туохха эрэ баҕарбытыгар эрэниэхтээх, оччоҕуна эрэ туолар. Вселеннайым барыта эн саҥаҕын иҥэҕин истэ сылдьар буоллаа дии. Уонна ээ бу киһи манныкка баҕарар эбит диэн баран оттон оннук онно направляйдаан биэрэр. Онуттан саҕалыахтаах буоллаан диэн саҕалаатаххына онтукайын аны туолар. Тугу эрэ гыннаххына. Тугу эрэ гыннаххына хардыы оҥордоххуна ол баҕа санаан дьэ туолуохтаах. Ол баҕа санаан хоту хардыы оҥоруоххун наада. Сөптөөх хардыыны. Оннук. Үнэр көлүөнэ театра диэн туох буоллаҕа диэн олох сахабыт сиригэр олох тутаах театр буоллаҕа диэн хайаан даҕаны бэйэтэ дьиэлээх-уоттаах буоларыгар баҕарыахха хайаан даҕаны ити баҕа санаа эһиги артыыстар бу коллектив бары бары хас эмэтэ сылы быһа илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҕыт ону бары билэбит саха сирин олохтоохторо оттон бу туолуон баҕарабыт онтон аны дии общественнай үлэни ыйыппатахпын Общественнай үлэннэн эмиэ үлүһүйэбин. Мин хайда эрэ оннук общественнай үлэм суох буоллаҕына, туох эрэ итэҕэс курдуктаах хананабын куруук. Оннук этим оҕордохпүттэн наар. Барытыгар активнайдык кыттан, көмөлөһөр булаха көмөлөһөн, этэн сүбэлиир булаха сүбэлээн игин диэби курдук оннук бэйэм оннук натуралаах киһибин. Уонна театрбар профсоюз председателинэн театрым тэриллиэҕиттэн ылата үлэлии сылдьабын. Быйыл 5 сыллаах отчуоппутугар быыбардыр конференциябытыгар син биир эмиэ миигин таллылар. Ким даҕаны профсоюзтан баҕарбат диэбит курдук. Олох Мария Никитична эн эрэ үлэлээтэххинэ эрэ үлэ, үлэ кыаллар диэннэр олох уговори гынаннар син биир миигин хааллардылар. Оттон мин ону үөрүүнү кытта бэйэм театрым, бэйэм коллективым туһугар оттон үлэлиир былаам Уонна бу өссө общественнай Мария Никитична биэрибит түмүктэнэрэ олох аҕыйах секунда хаалла эйиэхэ үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэр Махтал. Айар талаан өссө арылла турдун, аартыгын өссө даҕаны кэскиллээх буоллун диэн туран эйигин оннуттан кэлэн иһэр үбүлүөйгүнэн эмиэ аҕардылыыбыт. Өссө даҕаны биир студия ыалдьыта буолан кэлээр. Баһыыбаларын. Күндү көрөөччүлэр, биэриини түмүктүүбүт.